Bona bakora imirimo baye sector y'obuchoni serikali county ya Kisii banyara ko bakobwatira ne serikali county ya Kisii bunenchire mu yugo chama soko chengera litweriga ya Valentine's Day asoko enekia chikosori asegeti iyo chikosori kya Gusii sebagosori omupira asema miranyo yega kombe ekyo baro kabuna Kisii County Afya Cup Valentine's Extravaganza. Malidanguru Dr. Imeke Marita mo chief executive officer wenya gitari itende ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Kuno mwaziri itatebire ituri rero itwanyorete nga iri abandi bakare gokoba mauga tweto bwate ndoguru nga Kisii County Afya Cup Valentine's Extravaganza. Ngenjo ane linga abakollegas entunde tokora masoesi marire mnabona ya hypertension, ya high blood pressure, ya sukari, ya cancer, ya obesity abuchire asubire utakora masoesi gene njire yemo oko make sure nga tuna bakuri gaswe afya twakora imure ita masoesi egera roire amange lyagotange kana masoesi tunyariko tokonyatanga akobwa mono toro kyo mufano ase abantu bonse inga kero muntu natakire uri gicingaki ochiesa egero mubere okora masoesi nalio marumna ya high blood pressure sukari cancer turanyarika batokunyatanga togendere kokora masoesi amangi gwetanira mwaro rero tobe toko chamo asaba kolegasi bafya nandi muno mosiri ateba mugabano ito na atagete chi department chi chons shikore omoyiga buno yiga gato chamo na unity asset department igona kiare gekerege kenene kunyare ko bokaniga segeti kiagera otambe etole chio bisando kora chikazi mbiya aseki afya abakollegasi abantu bose sababeta aje segeti anyana ko munyoka anyara kwa mubire yabo enough space kolegasi ariyo bisioka na segeti igo ekene ko jaga segeti korose tournament ko afya tournament as a department ya health and to assemble department chiro chons as a county ya Kisii nyare koyega mfano yiro nyare ko department ya health o chamo korose mipire munega nyare ko konya koreta unity of purpose KTRH